Hnub no yuav tso nyuj sib nraus nyob rau lub zos Hej Kus lawm. Thaum tuaj sawv ntxov thaj tsam 8 moos tawm no, neeg tuaj coob tas tas li na, npaj siab tos saib xwb, ib tug tsis tau tuaj. Tus muaj npe xws li Nkaj Lem nres nroos hauv tshav tos lawm ntag na. Tiam sis lub tshav no nqaim tsawv, yog tias tuaj yog tias nws ho nyiam nrau los yog xav nrau thiab no mam li coj mus rau lub tshav tshiab. Lam thaij me ntsis rau sawv daws saib. Cov no tib co nyiam nyuj sib nraus nkaus xwb, hais txog nyuj sib nraus thaum twg ces ntuj txawm los nag kom si npaum li cas no los yeej tuaj tiv nag qees npaum li no ntag na. Coob tas tas li na cov no na. Ib ntsis yog lawv cab lawv tus tuaj thiab, ib tug tuaj thiab haj yam yuav tuaj coob tshaj no na. Tus ib tuaj tshwm plaws tim no ntag na. Sawv daws tos saib, saib puas yuav khav na. Tus no na zoo nraug tiag tiag li na. Tus tim no mas daj rhuv ho zoo nraug tiag tiag li. Sawv daws tos saib lawm. Tsam no tus no Nkaj Lem pib pom lawm ntag na. Nkaj Lem pom lawm ntag. Tsam no pom lawm ces lub siab yeej nyob tsis tus li no na. Hais txog nyuj sib nraus los yog lub siab lawm ces txawm yuav zoo li cas no los muaj tus tuaj khub toj xub lawm ces yeej khav ntxhia lawm xwb na. Tus no ntag na. Tus no rab kub ntev heev thiab nyuj loj kawg li no tus no na. Kaus kaus av li no qhov no tos lawm ntag. Ho tus no nres nroos ntawm no. Cab mus nrau tom hoo hias no. Tiam sis ntshe kuv tus tsam zog tsis nres xwb. Nplua. Ntawm no mas ti ces tsam dhau. Nplua, nplua. Qhov no khav ntxhia li no ntag na. Tus dub no muaj npe xws Nkaj Lem na, tus tod xyov tes yog npe hu li cas na, ntshe yuav hu txaij pliag los ua cas na. Zoo nraug tshaj plaws li. Tus tswv tus tuav hlua no ntag, nraus lauj na, nyob rau zos Hej Kus no. Nyuj loj teb chaws no ces tus liab tom no lawm xwb na. Cov nyuj luaj thaj tsam tus tom no tsis muaj, tsis tshua muaj lawm na, nyob rau peb teb chaws no na. Ib ntsis mam li coj sawv daws los saib rau qhov no nrau, saib yuav nrau li cas rau sawv daws tau saib sib tham seb puas muaj chaw mus chaw los li cas na. Hais tias sib tham tau loo me ntsis lawm. Nyaj, txhob cab me ntsis, txhob cab me ntsis, lawv qab deb deb xwb. Sib tham haum lawm no na, yuav cab mus nrau lawm tom hoo hias los yog lub tshav thiaj dav me ntsis. Tod na, tus ua ntej tom no loj thiab zoo nraug tshaj plaws li lawm tus tom no. Ho tus me no, tus no nyuj mos mos xwb na, lam tso nrau ua kev lom zem los yog kev zoo siab. Pom xeeb yug los tso sib nraus ua si kev lom zem, daws kev sab kev ua liaj ua teb ces li no na. Txawm li cas no los nrau kwv tij kwv npawg nyob ua ke hauv zej hauv zos xwb. Nrau zaum no swb no los lwm zaus rov qab nrau dua xwb tsis ua li cas na. Mus kiag li no lawm na. Nce qhov no, txoj kev no yuav mus lawm tom hoo hias. Yaj, tuav txiv, txiv mus saib sib nraus. Tuav. Rub, rub, rub txhob pub tshiam. Cia kom lawv tus pem deb zog. Tus pem nqov khw heev lawm tus pem. Tus no me nyuam nyuj xwb tsis tau txawj nqov. Neeg mus coob kawg li na, npaj mus saib nyuj sib nraus, hais txog lub nyuj sib nraus xwb ces neeg nyiam kawg nkaus li, cov tom no los tseem yuav tuaj mus thiab na. Tos nthwv hais tias hnub twg nyuj sib nraus ces tuaj mus lawm xwb na, tus hlob tus yau. Tsam no nyuj npau taws heev lawm na. Yaj tuav txiv tsam ib nyuj phoom txiv os. Tsis tau ntshai, txheem, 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 txheem. Tsis tau ntshai li. Tsis tau, tsis tau. Tuaj rau thaiv, tuaj rau thaiv, tuaj rau thaiv. Ncaws kub zoo zoo tuaj. Ncaws kub zoo zoo ntag. Siv kub zoo zoo xwb. Tuaj nrad, tuaj nrad, tuaj nrad. Siv kub zoo zoo. Kawm tiag. Siv kub zoo zoo na. Siv rab kub zoo zoo na. Siv rab kub zoo zoo xwb. Yus kub luv no los yus yuav tsum nrau kom nrau li qhov nrau tau ntag na. Ua zoo zoo, pais pem, pais pem, pais pem, pais pem, pais, mus pem, coj pem, coj pem, coj pem, coj pem, pais pem, pais, pais pem, coj pem, coj pem, coj pem, pais pem, pais tuaj pem, pais. Mus tuaj pem, mus tuaj pem, coj pem. Ua cas li, tsis txav lawm pem, siab tawv tawv na, siab nruj nruj. Siv yus rab kub kom zoo zoo, yus rab kub luv los yus yuav tsum siv kom qos qoos xwb tsis ua li cas na. Yuav tsum siv kom qoos xwb tsis ua li cas. Luag zog loj los yus zog me los yus yuav tsum siv kom yog yoog xwb na. Nyuj loj tshaj plaws li no. Twb kiag, txheem nkaus. Tshav muaj nplua es thiaj li zoo li no xwb na. Yog hais tias tshav tsis nplua ces nws tseem yeej nres nroos qhov qub chaw nrau xwb tsis tau ua li cas li. Ntuj los nag ob hnub no lawm es tshav nplua dhau lawm thiab xav pom dhau thiaj lam tso nrau rau sawv daws saib li no xwb lauj, sawv daws tos saib na. Nrau tsis tau nrug qhov twg kiag li na. Ncaws kub no yog, ncaws kub ntag, ncaws kub ntag, ncaws kub ntag. Tos kom xoob mam li ua kub na. Txhob laub heev heev thiaj li zog thiaj li tsis tag na. Txhob laub heev heev nres yuav tsum pha phuam zog thiab thiaj li tsis tau me siab li na. Peb, tuaj pem, tuaj pem, tuaj pem thaiv, tuaj pem thaiv. Nkaj Lej, Nkaj Lej txhob ua li ko Nkaj Lej. Nkaj Lej txhob ua li ko. So los yog ua cas? Yog li ua ko kuj ib twj ywm cia xwb so xwb. Txhom zoo zoo. Txheem li ko so tos so tos. Lawv rab kub ntev lawm. Yuav tsum ncaws kub thiab ncaws ntag. Cev tsis tag. Nrau zoo zoo me me xwb na, kev lom zem. Pom xeeb pub txiav, pom xeeb txiav zaub thiab es Tsheej Xyoo pub nej ces yog vam qhov no ntag na. Vam qhov kev lom zem no na. Siv kub ntag. Siv kub, siv kub. Yus rab kub luv los yuav tsum siv kom muaj ceem ntag. Dig kiag tas tseeb tsis txog. Zoo saib tiag tiag, zoo saib tiag tiag na. Thaiv, thaiv. Zam, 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 zam. Lawm tod lawm. Tuaj, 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 tuaj. Ib kiag, ib kiag mus. Peb nkaj lawm, peb tod, peb tod, peb tod nkaj lawm. Txav, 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 txav tus ntoo nyob no lawm. Peb tod, peb tod, peb tod, peb tod, peb, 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 mus peb nkaj lawm. Peb, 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 mus peb, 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 mus peb, thauj lawm tod, lawm tom qhov tshav dav. Thauj lawm tom qhov tshav dav. Peb, peb, tshaj lawm tod, tshaj lawm tod, thauj tod na. Nrau kub, nrau kub, nrau kub, nrau kub. Tsis tau ntshai, tsis tau ntshai, tsis tau ntshai, tsis tau ntshai, tsis tau ntshai li, tsis tau ntshai li. Nrau kub, nrau kub, nrau kub. Ncaws kub, ncaws kub. Tsis tau. Nrau zoo na. Nrau zoo. Xauj kiag ncaws kub na. Sawv daws, sawv daws yuav nrau li cas? Nrau ntev kawg li lawm. Txhawm, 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 tsis los tom no, nkaj li. Tsis los tom, tsis los tom. Peb tod, peb tod. Peb tod. Peb tod, peb tom ko, peb tom qhov chaw dav ko thiaj li muaj nrau lawm. Tsis thuam, tsis thuam mas li, tsis thuam li na. Tus no tau xoom xaim kiag lawm na. Tus no yog tus yeej lawm na, Nkaj Lem na. Nrau ntev tas tas li rau sawv daws tau saib os. Kuj raug me ntsis me ntsis, kom me ntsis me ntsis li no, rau qhov hais tias lawv tus kub ntev heev lawm. Teb tes tawv loj kawg thiab. Nrau li no. Tes ko tej tes tawv. Li no. Nyuj ej nyob rau Heb Kus yog tus no na. Raug mob loj npaum li no los yeej tseem tiv qees cua theem txog thaum muaj yeej muaj swb li no na. Thaij tas os. Qhov no raug loj kawg li. Qhov ntawm no qhov ntxi laus no na. Raug loj kawg nkaus li na, yawm tawv.